He kēmu kāri mere? Ah. He ngāwari ngā ture, kia toru ngā kāri, he haki tānapu, ko ngā tōpū he kāri tīni ērā, he aha au? Ha, ka aroha. Hmm, tērā pea he pai ake te kai kāpo whaikingi. Kua āhei te tinihanga, ka tukua te patu whakamate. He heahea kūao, he māmā noa te whiu i a ia. Māku koe e whakaako me pēhea. Ko te whāinga nui kia pai te huaki. Tēnā, tirohia. Me rore rautia tō hoariri. Ahakoa he uaua mā te tinana, Ko te mea uaua rawa ko te whakapakari i te hinengaro. Āta tirohia ngā nekeneke katoa, pērā anō te rangatira i te wā o te pakanga. Kātahi ka tukua. Hīka! Me whai mōhio au mai i tētahi atu aku rangatira, engari kāore ea i korā. I te mea kei konei kē ia. E tā Taratua, kei te hiahia au kia mōhio. Ko te tere, ko te tohu o te tō pai, kei mua noa atu ia i tona hoariri i ngā wā katoa. Engari, ko te tohu o te toki, nō mua tonu mai kua wini kē. Kua mau! Tangohia. Kāre e taea! Me tere ake koe. Heoti anō, me haere tonu te ako. Hmm, tērā pea kua tae te wā mō te. Kāri? A, a muri ake pea, engari au nō te. Kīngi, whai kīngi! I. Ngā āna me ngā kākaripo! Kāo, kei te hiamoe au, ko te tō te mea tuatahi kia moe. Kua toa anō kūao!